Puilano sini kathangkai tono hambai hai no hai bo ano norok bai kiring nani sep ka hamri phika te hambai rio sini tui phangno panda nai thoke tui jul mani bagai sing oro tinio pam sande hene muito khlai jete norok phunga sini kuthum lai kha bon bai kai tono belai hambai phade ang kai tini kok no sana sakang ang kisa jotno ngi prathana khlainai maigana nga phakai tor no belai hambai nini hamjakma nini khairok mani bisingti bugra ningano jotono tuidului tongmani bagai bogra nini munglop jakthun probuyoi tinio nini kokthai kok satani ning se saklai di te phola katha ni bisingti ning saklai di bujri di te sing pholao kuplu ngoi thangmana bagai probu ning singno subadi ya pharo kaitor bebak nin thani puila simpai thagjura tuiduli jisu nin mungbai surishano amen phade sing bible khuluglai no john simani 12 ni 12 sing tinio pam sande no muitu khlailai sing bisi brum no muito khlailayo tini bo sing haino hai a pam sande no muito khlainai khajuri bedek khajuri blai tuilai mani sanno sing muito khlainai sing motamuti nugo prai mothano punga sri khajuri blai tuilai sing muito khlailayo jisu kristo kwplai khe jerusalem hapmani abo sini bagai belai khe nangmani sing muito khlaitai tongo tamni hinba Jerusalem jisu hapmani yongkha abo bo kalbari kruso theinani bagai ready ongmase kalbari kruso theinani bagai bo sakno yaphana thangmase te aboni sate sate samai kasamni kok fulfillong mani kok diari kuplungong mani abono bo phunugo te jisu kristo kwplai ke Jerusalem hapnani sakang bo boro tongkha bethani o tongo lasar bai tongo ajagao buri khoroksa damni thok motom jisu kristo bokhrogo phuliri mani gotona aboni pore no kaplai khe Jerusalem habo jisu kristo tamsa thok motom phuliri phurbo bohmai ni sawo ang theinani bagai ang barok jana bagai abo ani sago phulmase hini sawo am bagai sini kaitor sini prabhu jisu kristo kaplai khe Jerusalem hapmani pesone kaisanu region abong kha cross passing kalbari cross ni bagai rediong mani o belai khe sini bagai nangpuk mani an bagai phade sing tinio khuk tangna yang John 12 pori thangna yang pura pori garanai oro sijak tongo kwplai khe jisu Jerusalem hap phaimani 13 phainai luku kwbang marok teini salo jisu no Jerusalem phayo hunai khanaka oro singnugo 13 boro yokma ter belai khe ganajak 5-6 din ganao hake oro sara prithibini jihudi tongnai puthum laijak prai 2 hoite 3 lakh ni slai kabang borok aro Jerusalem asi borok kabang tamni bagi phaike hamle 500 bar khlayan bagi yokma ter izi phani yokmani salno muito khlayan bagi ne hake borok khajuri bedek rok naui hai hini siri khogui bobai malanya thanglaikha kai tono lobdi subrani mungi phainano kai tor hamarthung Israel ni bugra no kai tor hamari thung hake takridi obo 14-15 porkhe saimana abo Old Testament ni samai kasamni kok tamong supungjagoi tongo nahardi korai sirka basao khe kasai noni bugra phayo hinui elambago sijak tongma hai jisu korai sirka masa nugui asa kao kasakan elambago sijak tongma hai jisu kristoni yapri step by step je yapri semani abo hota chake accident ya sekang bairano samai kasamano tamongna bahayongno thengeni sakang tamongno asike kuret bobishot bani khlaijak arono jisu kristo basa phayo abon bagai no pura kaitoni kok on ban sini prabhu jisu masiano phunugo mathangnaisa phiyongnaisa jisu ni sagirok afuru abono romui manliya bo singsasa khlaijak phuruse elembago bini bagai kok sijak tongmano borok muito manjago borok bono omohai khlaimano muito manjago niso nadi afurubo borok nomimaya phola kathar phaipuruse bible sijago ble aboni bagai afurubo borok borjak se tamongui tongkha saimaya bujimaya ngi ta jisu kristo tamni Jerusalem thang jisu kristo kalbari cross ni bagai tamni bo sakno tiar khlaikha borok bujimaya lasarno jisu mangkhoni rungui mothangphuru bini logi tongnai lukurok awang mano sawi khnarikha aboni bagai no lukurok bobai malaikha tamni hinkhe bo soidomni samung khlaimano borok khanaka afuru pharisero borok kising borok khai hini salaikha naidi singba ose ongli abla nahari nadi sengsar ba bono mangse rikthar si bla hini so oro sing
John ni baroni simi khukdang ke sing nugoro Jerusalem o Jisu Kristo Kwplai ke habui thangmani gotona hingke sing oro tinio sini main bishay kake tini unje main topic kake je uklok tongnai bo bos kango thangka tinio ang a topic no tuise tini nan je kok sanani bishay kake je uklok tongnai bo bas kango thangka je uklogo tongmani bo bos kango thangka bo Kwplai ongui thangka ang bai Kwplai ke Jerusalem ma hapmani a khazri balai sing tini tuile mani sing khazri balai tuilayo tini simin rok muitu khlaidi next time o je phurun rok khazri balai tuyano a khazri balai ni symbolic a khazri balai ni meaning tamo tamni Bible obono bar sotoni tubui phai sing nayano phunuk jangmani satni noyo a khazri balai ni meaning tamo pholao kai tursino tamo saklaya nai sing arono tini focus khlainai khazri balai sing tui brum pade sing sini langmao uklok je tongnai bo basngau thangka norok naifa naidi kabang ma borok sini slai ketal Jisu phaini rok borok kabang ma ni sino uklogo yakarei kesalmao thangka norok nugui ma hinai u sakangni poito khlani rok borok tini bahai kasi kesal mau sogoikha norok nungnai tamnui karon borok Kwplai ke himmani bagine oro singnugo phunuk jakmani satni noyo borok kabangma sukna hawo sogijak tamong aro abuni ulo ang nasigi naiba borok kabangma asik borok no kebo lekha baiya hni sabo te aro joto hani joto bosongni joto dofani te joto kokni borok tongo te tamo borok ri kufur kanlaijak yago tamnajak khazuri bedek tui layui asuk thayung bai mera bosani boskango basa laijak ni so kaito lobjak thung oro singtamnuk sukna hawo khazuri bedek tuijak khazuri bedek to tunya sukna hawo Bible belai ke symbolic se o je phunuk jangmani abepak akare ngiti se kok saitongo aboni maneno o sungsani a khazuri balai aro kri phiaba oro singno khazuri balai tuijak maneno Kwplai ongjak rok no Kwplai ongjak rok se aro sokinai te tamo borok ri kufur kanlaijak khe yago khazuri bedek tui lai asuk thayung bai mera basa ni baskango basa laijak ni so sabaro sogijak je Kwplai ongjak rok je o sini o Christian langmao Kwplai ongui thangjak rok je jo ongui thangjak rok borok se aro kaitono loblai tonglai nai ni so aboni bagui sing poito khlaini rok je saklai pono Kwplai ongjak jibon japon khaya nangnai ang bangla kok belai use ma khlaio tan basinengo kokborok se prai somai kamajak aw masau o Bible phaise sing kokborok motamuti saimano to se koktak kono sing ubong yakho haita amai bangla beshi tonglen bukugo singa yango isolate dongjak ba hake singoro nogo ri kufur ba kanlaijak yago khazuri bedek tuijak Kwplai ongjak awon bagi victorious living in Christ tinio ani je bishoy kake abono sing Kwplai ongjak Christian jibon japon khlaide manno a khazri balai sino tamo muitu khlairi mala sing Kwplai ongjak Christian jibon japon khlaya nangnai amon bagai sing nugo Bible bo bono sawo sing Joseph ni ang porlia Joseph baike Kwplai ongjak boni a Christian langmao baike Kwplai ongjak khoroksa burui bobai thuna bagai yak soton kaipon bo Kwplai ongui thango tamnoi bo Kwplai ongui thangman singabon laidai khoroksa Christian kharaksa poito khlainai bo Kwplai ongjak sei tei singnugo David sumsok bo asike hiligi thangka haipano bo Kwplai ongui thangka tamnoi karon boroni life o akai to ni musungti himmani tongo tei singnugo Moses Joshua borok je neta netrito khlainai baskango talangui thangka beba kebeng phaika kabangma kebeng phaika haipano borok no kiriya ui kai to no kiri ui thangmane bagai borok Kwplai ongui Israel no talangui thangka borok kanan hawo tei singnugo Meriom bisikse kebeng jaka lasi phunuk jaka haipano Kwplai ongjak tei singnugo Paul ni langmao norok naikha saimanai bo maimase bo tongkha buthar jana bo naikha 24 ঘন্টা tuyo bo ma thoka hani sao haipano bo Kwplai ongjak Stephen no nongnugo holong khitarui buthar jana nai tongkha haipano bo Kwplai ongjak tabuk je phunuk jamani bijap seinai je John boni to jaiti gusti krikha Patmos island no saisung ri rikha maisal ni kri kunu life kri kunu future kri haipano bo Kwplai ongjak tamni karon borni langmao
kaitoni musung tui tongmani kaitor samatui tongmani Kristo nahari himmani tongo sing tinio nai di ang tasing je samani ukulok tongnai basingo thangka kobangma borok Kwplai wngjak Christian kri 15 বছর যিশু নাসি কাহামকে সুরিমানি যাগুলো যিশুনো ইয়াকারি থাংনাই নো বাং নুখা 30 বছর যিশুনো সুরিমানি যাগুলো যিশুনো ইয়াকারি থাংনাই বো নুখা খির খিরকে কাইতনি সামং খাইনাই একটা জরাও bo asukjak no bang nukha khoroksa kaitini samung tangnai khoroksa pastor ang prosar khlaian thangpuro bo backslide jisu bai korikha khoroksa kaitini samung tangnai bobo tamongkha nogo asukjak tamnei karon kun ekta borni langmao Kwplai yongi manlia kun ekta jagao kasai thangka abono jo yongi manlia singba ma hinuble kun ekta mani bai sing kasai thango abo kun ekta mani yongi mano abo sumso kongi mano borok kongi mano kun ekta things abo nomunya sirabo jefa nongi mano sini langbao abo bai kasahoi sing kasai thangmani tongo te sing himi maya basngo kasai thangmani tongo abo family ong thung jefa nong rang poisa problem bai phanong thung hai diba problem phai jora jora ekta jora le kaham ke no suri tangkha hai phano Kwplai jibon japon khlai malia sing Kristo aboni bagai bible tamosa 1 Korin 9:24 sing Kwplai mangnai hini sao 1 Korin 9:24 thangano sini o victorious living in Christ thangna bagai bible sino command khayo norok sawi manya de batai thani borok kabangma batai layo tamokhe khoroksa semise sokat mano hake norok sokat manna tuikhe batai de hini sao Kwplai wngjak Christian langma jibon japon khai nangnai sing jora jora belai osohai Christian belai kha nangjak dukho nangjak Christian ang nugo kangma jagao belai dukho khub kosto khe jisuno suri tongo belai kha nangjak rang koroi tam khlainai belai dukho Paul song jealous object tu film onno kha basari tongo norogani bagai suri do ang belai kha bai tongkha kurui kun jaga sijak kri nunung no bible je poito khlainirok saki ka hamri thangnai ro nunu khanorok ang belai tong hakisan rok suri baiger do poito nuglak dorok kuno jaga tamnei karon borni life victorious life Kwplai wngjak Christian se borok single messenger Christian se sak saisung bani messenger kai torok sing khuri kaisa bani messenger kai tongi mano sing thamsi bani sing messenger kai tongi mano nong nukhung na rang poisa bani no sing messenger kai tongi mano sing phei longjak Christian aun bagai kisake no sini poito belo kisake no sini kha ham yango na kari maya sing khoma khlai maya tamnei karon sing phei longjak sing Kwplai yongi mania amoni bagai sing Kwplai yongi ma thangnai paithak saljora Kwplai means tini Kwplai yong khaba hiya protidin ang paithak saljora ni nahar mutona nai ang thia sak jora tini last muhurto ang thine ke asing jora nang Kwplai yongi ma thangnai am bai bible sawble batai thani ka hamke patanya nangnai hini saw an bagai ate kaisa jaga nainai 2 Korin ni 2 ni 6 tam sanai di ahai phano kaitor hambai rijak thung tam nihin basing Kristo bai thamchaongui khawi tonjak rok haikhe sabo bai Kristo Jisu bai thamchang mani bising tui tam sarona ji khawi tonjak rok haikhe kaitor bai salbrum brum Kwplai sa kaitoni misilo tuijago kaitor bahai motom haike Kristoni kok sini yakti ha ganangi piri tong hniso tini ang jodi Kwplai yong nan thangkangke ang sawo bai khajakai tona nangnai oro sawo Jisu bai ang khajakai tona nangnai Jisu bai jodi ang khajakai to hangke oro sawo kaitoni a bahai motom a Kristoni bahai motom pisarjaknai hini saw aboni bagai tinio pharising thanglayano bahai ke victorious living in Christ Kristo sing bahai ke Kwplai yongnai tamo tong mul mantro aje ang tasingo saithang mani Joseph song David song Moses song Joshua Miriam song Paul song bahai ke borok Kwplai yongkha ase kebeng mung phaimani jorao mai masa yong mani jorao bo thisina hini saiman mani jorao bo borok bahai ke poito beleoi karagongui thangka obnotui pharising muito khlailai no bangya 7ta mul mantro abnotui sing tiri wan suglai no number 1 puilya sing Kwplai ke osini Christian langma jibon japon khaina bagai tamonang puilyani kok sing nainai Johon simani 14:15 obo sini puilao nangnai number 1 Johon simani 14:15 sing victorious living in Christ tongani nangkhangke proti boshor sing khajri bedek tuilai mani aboni meaning no sing sago thepanan musungungke pari sing tiniwo o kok thai kok no sago thepalaiano obono no sing muito khlailaiano kothinya belai kothinya obo belai no easy khola kathani bisingti man lago ko gya man nai jatno kaitor manna bakai no singno rewo
Jisu Kristo je samani norok no ang je cross inan himan abo heleng se ni saubele heleng ni seriba norok nang je pojar nan ni thangabo heleng se hilegia amon bagai tinio je mul mantra ongthung je phano je sini life je guideline abo puila 1 number tam hamale johon 14 tam sanai di norok ano hamjakhe ani kokma khana ini sawo oro mul mantra tam ongkake ang puila to Jisu no hamjana nanggar nai bobai hamjak ma thui pojno hamjana nangnai bo ani puila hamjak ma aboni bagai paithang mothano sao norok ano puila hai hamjak liya ni sao puila o ma ton na hini sao puila ni hamjak ma jotto ni kusugo abo baile compromise kri jora o siklorok boyfriend ongthung girlfriend ongthung break up hangke tamong saide man a Jisu bai somporko derai thango tamnoi karon bono bo Jisu no a girlfriend ni boyfriend ni tolao toni mani baginai abahai kuno dino ta tondi karon Jisu Kristo sini hamjak ma puila o tona nangnai kusugo ani boyfriend bai dera thung ani girlfriend bai dera thung no problem ani a Jisu bai kuno somporko derai ate jora sing mai mase yang ke ani Jisu bai somporko derai thango tamni saide man karon o mai mase no sing kusugo toniwo Jisu no tolao toni mani bagai sina somporko derai thango dikon bai sekretary bai kisa kok bang mani bai Jisu nang surile mane no a je joli mani a kha hamiano sing kusugo toniwo Jisu no tolao toni man bagai sing temon kisu sing agui manya aboni bagai o first love abo jo to ni kusugo ani career ni selebe kusugo ani life ni selebe kusugo ani location ni selebe kusugo ma tongnai aba haise jora ang tani okok no ma sawa borok sakri maya hini girjao phayabo tongo tamni saide man karon bo boni sakri no kusugo tonika Jisu tekisa tolao boni hamjak ma am bai kai tor sayo norok ano hamjak di jotton le kusugo jodi sing Jisu no hamjak to hangke ani babu no ang hamjak to hangke ani babu dagi man no ang kutui ongjak nai saide man ang jeno hamjak a borok jodi ano samudai hangke tamono saide man abo ang tijak nai abo ang khana tokjak nai samung khanya musung nai tamni banga bekti no hamjago samungdagi ekhe jole haise a sik free ongoi tano samungdagi amai se ongnai norok dong nang saimia babu samungdagi ekhe ano hamjak le nan babu abai ang mahino samungdagi ang kake amon bagi norok ano hamjak kangke men Jisu na hamjak kake ayang tei sara nangle na sing jora yafardi hini sing class khaileo direct aron phai yafar nan bagi fulfill khaim bai target fulfill khaim bagi sing jori layo jor bor rejak saide ban a Jisu hamjak na se jor nangnai Jisu jodi hamjak ka bektino tei sana nangya anu sabo sakaba nini seraino kaitun song bagi yafardi hini anu kebu saya ang sakbai thang abo ang saiman ka kaitun ang hamjak ka ke ang bonani stress to ani mani ka hamnang yafarnai ani okara seraino kaitun song bagi yafar man koknang sok ang bhai ke yafari man ba karon ang bono hamjak mani bagi ani life ni se sobchini mohamulloban ani serai okara khatungoi hain ba sini langma sobchini mohamulloban tang rang puisa diba sini nogo je serok tong mani hediba nok mutri phajing abla mutro phanya kurinya bla sinengo amai kaisa goto nangkha baptist nana hani phaimase baptist nana nei radio jak 3 jon oke a speaker bo 1 ঘন্টা kok saka a tui phangbo 1 ঘন্টা kok saka ake na je baptist nana phainai tamdani siri nyan ni ogori thamon te mas malik liya nai to malang liya amai kes bongo kokolok sayang kokolok saka ke nang te mudri phainai ang saimano an bagai kangma jaga hai goto na bongo khu bangwana khasi baptist nana phaimase kok khanamang wai sin te tau phano baptist na leyabo asik jora an bagai kokolok saya kok nang sanai mase room 6 ni 6 number 2 tamo hamale ning nirdaron ma khainai ang sumsokni jibon japoni sakao tongnani bagai ang bo jaga thangake sumsok khlaijagi thang aboni side kati ui thangnani nini bo saito mungtana nangnai burbuji khangtam sanai angaro saimani tongo thangkangke sotonnai ningya phano yak nomni khuri bukhugo dairi nai saimani to haka aro thangtei saimantei thangmale aboni ngi chake asumsokko saiti thangyaning bisingting thangmase klainai aboni bagi number 2 kangke ning nirdaron ma khlainai je ang sumsokni ajibon japoni kusugo sumsokni aroni kati ui thangnani aboni saito mungta nangnai number 1 to singkaitin kok ma khana nanyo number 2 kake room 6 ni 6 tam sanai di sing omono sawi mano sing tei sumsokni seleng khatia tei ke sumsok khlaina musung mano khibina bagai sini tong mung kasam Kristo bai baksa bini krusok khibi jaka hani sao sumsok
somsok sini mothao hapayo ngya sini langma hapayo ngya pheba sini saitomung sini naharmung dire agile krei tabule tamni kringi tong abo belai kirima singsase angomai kristano bunukha jisuno maya songsakang samung hamyau gadalma se krei jisuno mani to botebo ka hamongo pheba jisuno yakari haino haya borok agi yongman haite bositrao thangmani bunuga Kwplai nani kok tomase mechen jagi se tongsewo agi se ningya jisuno maya songsakangse tomung hamyau thase thangya কিন্তু jisuno manoi jisuno yakari te bositrao thangmani tebo dera mani signugo tamni karon bo somsongni jibon japoni sakao katinani bagai jibon japon khayan bai sakno ready khlaiya aboni bagai somsorokno tui sing belai keno serious mangnai hamya sitrano tui sing belai keno khanangai serious ke mawan sungnai haise obo ano kaitir bai salli mano salcha hingka ke salni ke saltam ke protidin daily songui thangsinai abon bagai serious songdi kisa sikon mikon jefano ang keno nakarja gyangui tongke serious songdi ang nakarja gyangui tokha ang bono khoma khlaije gyangui tongkha thik khlaiji sak no boro tamo bulungui tongkha bo jaga thigungui tongkha mota kaisa thiguna nangnai mota kaisa thamchangna nangnai hunu hanai salai mano sing pura khibi marnai mota kaisa thikkuringa ke sing baksa ke kuthumlai malai glak as a borok onginai sini yasi saman kuriyang mahai tongnai no abo jani ubo haipana hamjang laiman bisinti khajagi ma thangnai abon bayoro sing nugo soini room soini soyo tei room soini sulobo porinai tamsa norogomno sawi manyade seleng khatina bagai norok khoroksa sukno yago sakno ya pharke norok nokphangni selengno ongsuka norok somsoni seleng phano ma ongnai abo bai borok ma thiyo eba kok khananai seleng phano ma ongnai abo bai borok kaitor bai kaham ni rom jagoni so norok tabuk sakno ya phardi je ang Jisu Kristoni bono hamjagai ang boni seleng de ongnai যদি ang boni seleng ongkhake kaham hini sijaknai hini sau phiaba oro singnugo tamo somsokni seleng ongna bagi jodi sakno yapari kangke kokno buji khare tamo somsokni seleng ongnani bagi singjabro sakno yapari riwo apro sing tamong humale somsokni je control khlainai abo bono bosenono control khlainai bujina bagi tabuk thamsi ni yago jodi ang khasaki thangke ning saimani tongna ja thamsi kahamya do thamsi kahamya ang thamsi khalake ang kok khaime saisi jago yak lai thango aboni kaham keno saimano haipano ning khlai payo tamnei karon ning khajagai tongjak karon nono dagi tongo je thamsi se nono dagi ui tong nini maligungui tongkha aboni bagai somsoni selengo yokna nangnai sing kristoni selengo kaitoni selengo sing phai nangnai obongkha number 2 number 3 somsongni sobab sinaro je kabangma sobab tong aro samung khaya nangnai buji khanable Hebrew saini soiddo sinaro sini bisingo kabangma somsoni sobab tongo abono thik ma khlailai sabo thik khlai phainai pastor songo de abo ning nije ma khlainai kabangma jagao jora kok satani rogo ang ani jaga kuno jaga de bolongui thangkaini ang nogrogo ma thik ma khlaio jagao kok saisi rijak mano soras ang recording khlaima ke muito ma khlaio borok tin tam sajaka khel ma khlainai sing borok kahamya কিন্তু সিং চাইতো নাংনাই বলে না এর মানে সিনি কবাংমা যে হ্যাবিটস সমচক যে তমুং হামিয়া হ্যাবিটস সিকলা রং নেওয়াই মানো সিং দই বাসা এওয়াই মানো বা সিং মা বাবুনি কক দই খানা এওয়াই মানো আরো ঠিকলাই নাংনাই আরো সামুং খায়ান তংখ আং বাক্সা সিকলা রং 12টারগো বাসাও মা ঠিকলাইনিও জাগাও সামুং খায় নাংনাই সাবো খাইনি আবনি আবো কেউ খাইমা ভাই আবো মা বহাও খাইলি আবো এমন জাগাও সব পাইয়া আন বাগৈ পরনাই আং হিব্রু saini soiddo hake phaidi tamsa naidiro ma thanglai ma auglaini tamsa jeng poito khlaimani abo krake rom layano singje poito khlaimano krake rom nya grawano tamsa tamni hinba kachi kaitri baskingo thangnai osai bokhorok sing mankha abo ongkha osai kotor kaitri sajla Jisu sing tamni bai baskingo thangnai sing osai kotorno mankha bosingni logi tongo sini osai bokhorok sing kebel rokni bagai maya nangya abotui osai bokhorok ya tamokhe sing hai bebagono belok jakna tuikhe abotui osai bokhorok se sing mansiwo ahai phano bo somsok khlaiya hake phaidi hindi sing khe kha torui kaituni asuk thaingana thanglayano obongkha sini naharmung sini je somsokni sobab je sini bisingo tongmana aro sing kas khaya nangui tongkha
aro samung khlai nangai tongkha hingke aro jodi sing kas khlai na ke sing ma himlainai bayang akai tuni gana o close ni close bujina bagai yang sawo tabuk o light kasalo tongkhe norok ni sampili besi kotorong lak he diba light gana thangle norok tirik ke sampili tori thangnai hake aboni mane taumba sini sayano sing tirik ke saimanai Jisu Krishon ganao thangkangke ang bujina bagai sesaw Jisu Krishon ganao norok jesik dati speed ke thangli norok na sampili yang tori painai mane no sini sayano sing tirik ke nungnai saimanai jora ni ani sayano saidi khangke ang khusi bongo ai hambai belai khan ni singa bahai bongnai jayok ang pori thangnai tamsaro hake phaidi sing kha tori kai tini asuk thangana thanglayano aro sing khairok jaknai hake ka chei sin nangma jora tui sing khairok jagai supa jaknai hiniso gana thangkangke kaitor khairok nai hiniso sal khangke bahayong nai ba acha tabuk te kaisa number 4 nini bukha bisingo kai tini kokno kuplung ma khlainai obo belai nango pornai Psalms lobmung 1:2 nini a bukhao kai tini kokno kupang ke kuplung khlainan chengsiri tale bahai ke ang Kwplai nai obo belai nango sini o Langma pornai ang 1:2 tamsa tamake subrayung ni raida bai se tong thok jago te hor sal subrayung ni kerong no kaisomui wansugo hunisau aje sineisa je David botamo sa sajeman kaitini kokno khnai pai mani yagolo nogo thangaibo hopung sapung wansugo hunisau maneno bukhao kaitini kokno kuplung khlaimani obosini Langma belai khenango kaitini kok bai kuplung ri kaitini kok krini bagise singtinio kebeng jago sing bai thango sing belei thango sing Kwplai ngai manya tamni kaitini kok sini bukhao komni bagine number 5 Hebrew 10:24-25 fellowship jora sing fellowship no sak nangjaya tabuk tamung khasini Christian tabung je modern Christian o tamung saideman বিশেষ করে বেলাই সাক no biji khai phone tamung saideman o mai phunu ang khlai keblang te kun khlai nangile ang 2 ঘন্টা kaitino suri keblo botai nogop surlia te kun extra sambu khlai te kunu extra kunu kuri bome ke sanai ang 1 ঘন্টা suri kheble মানে কাইতো no suri mase deuti hai matongo ang deuti khlai pai kya ang kun ekta ang u sakrini জীবন যাপনে a deuti hai kese kaito no matong siu kangma borok deuti yabo nini khlaitai se saklaipan khainang nai deuti ro hinpano abon siteu kusugo se haise aboni bagai oro singnugo fellowship sini Langma belai nango fellowship kring kangke abo nogo phano kaitor bai kirna nangnai jora ma hangke a je jaga fellowship tong kiring mani abo sing kirna nangnai sing kiringai kuthomlai suri mani aboni bisik important nai dero Hebrew 10:24-25 kuthomlai mani okokno belai khero important di sawo paithani salo boro kuthomlai mani yakar nai hini sawo pornai nadi Hebrew 10:24-25 buino hamjak rina bagai tai samung kaham khlairina bagai phaidi sing kising jogo onglayan ni sawo tamsaro buino hamjak rina bagai samung kaham khlairina bagai phaidi sing kising jogo onglayan kuthomlayan palong layan ni sawo obo sini bagai belai important fellowship belai khen nango karon kaito rongkha fellowship khlaine kaito ni sobak paisa tongo bongkha fellowship khlaine kaito adom ning boyang thangkani singo ningang bai khari boyang thang adom hamjak naisa khoroksa naitugo norok ang bai boyang thang fellowship belai nango tola tamsa baksa thamsa ke kuthum laima yakar khani sao naidi kuthum laima se yakar kha suri laima se yakar kha motharok ekta jorao kuplung tongmani komite tongo tamni karon sak nangjale phaide sing abahai taong laidi abong yawi phaide sing kising sing bakharak rilayano subrai ni sal sampawi phairuruk mabai nugui tongba mabai tebo kaham ke rak rilai Jisu Krishon sal phaine se nai tong ke sing tebo kuthum lai dei ni sao an bagai a fellowship sini bai belai nango norok fellowship khlailai roi baro fellowship khlaio sukur baro buid baro obo belai sini bagai nangmani jora phayano sing thuyen mitei basai maglak thangna busungui thang maglak amai jora bo painai jora kaham to soni akriso singkirna nangnai obongkha number 6 obo belai kenang sonani kokuroi oro sao pray daily ni sao ek Thessaloniki 5:17 belai kenang mani o surimani kuri niongmani bagino sing Kwplai yongoi manya jora o belok jangmani phaipuro sing Kwplai yongoi manya tamni himba sin Langma o surimani kuri ek Thessaloniki 5:17 suri sanmang tongdi ses asing sawro suri sanmang tongdi bol norok tasodi suri mani gep ta sita khlaidi
प्रतिदिन प्रति मुहूर्त नरक सुरी मान तास तास ओदि हिनि साव सुरी मानि आसिक फान आबो बेलक मानि याकनि काटिनाय निं आरामबो मानि तंनाय फलाव फानबो मानि तंनाय माइने दे जे गोबां सुने बनि पयतो कारा गुइ थां किन्तु जे गोबां के सुरी मानि लाइफ स्पेन खायनाय बनि लाइफ स्लाइजागै दं वाना यांगै तंनाय किरि यांगै तंनाय आउन बाय जिसु सिने एग्जांपल दैखालां ब्ले मुसासिक सामखाय सांग ब सुरिओ नर सुरि सुरि सेंबा सुरि कांके खालि सिनि मान मानि सिमे से बुइतो मानो आबो सिमिया ब्ले काइतर बाय कक सामानि से सुरि मान के आ मथानि बागै बनलप नानि बबाय जरा कादिनान सुरिने बा गोबां मा सुरि जांनाय सुरि बाया ब्ले सुरि बाया बुमुंखौ कुइ सुरि बाया आसिके सुरि बाया आसिक गोबां मा बरक बाहायके बाक्सा बाक्सा सापुं सुरि मानना बिसिक पयतो काराक बरक आउन बागै सुरि माबो नरक जरा रेदि नरक किरि यांगनाय वाना यांगनाय इबेन माथाय हामिया कलप्रो नरक किरि यांगनाय हायसे सुरि कांके आसिक फान सुरि माबो सुरिमान तो हांके आक सुरिनाय व्यक्तिनो बा सयतान रक साइमानि दङ किरि जागोन खांके न ए तालाय मा खारसिनाय आबाय अबस्था लास्ट पॉइंट गालातिया 6:14 rededicate your life daily प्रतिदिन आनि ओ लांमानो डेडिकेट मा खायनाय ना तिनि ते किसा खाना ते किसा सिनि ओ लाइफ तामो तंग सायनो सिं तेसा कताल खे सें फिनाय मास कासे दो प्रतिदिन जरा जरा सिं ते बसर कासे पर सें सिने आबोया डेली खाना बो मासे खायनाय ताले आं तेसा काहाम के मासुरनाय तेवैसां काइतन कोनो काहाम के मा खानाय ना तेवैसां काहाम के काइतर बाय किरना नांनाय ठीक मा खायनाय आनि हामजाक मानां ते किसा मा बारिनाय rededicate गालातिया 6:14 हाइफानो आंले सिनि सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि क्रसनि बागै सिमिसे कक कतर सानाय तामनि हिनके बिनि क्रस बायके अ संसार आनि थानि कथैसे फिया आंबो अ संसारनि थानि कथै हिनि साव बुजिखानाब्ले पल तामसा ब rededicate खायो आं अ संसारनि बागै कक कतर साया हिनि साव आं क्रसनि बागै से कक कतर सानाय हिनि साव आउन बागै फादि सिं कप्लायं खांके काइतो सिनि बाय ताम सकारि नवनो परि फाट फाट पाइलेसिनाय ले हामबाय जे कप्लायं नायनो काइतोनि आ बारि उतलांनाय हिनि साव 11 2 नि 11 कप्लायं नाय रक बरक तेवसे थैमानि याकनि यकनाय आउना Kwplai borok no ang ani kaito ni nok thani thamba thongla bo aroni thangplai glak ang bini saka ani kaito ni bumung sunyai ani kaito ni taun ni bumung bo sunyai a taun ungkha Jerusalem ketal abo chukno hani ani kaitoni aroni ongkhoroi phainai ang bini saka ani mung ketalbo seinai sini sakao a प्रभु जिसु ख्रिस्ट बनि मुं कतालनो सैने हिनि साव अबनम जरा जरा आमा काइतर फाइबो दो ए जिसु ख्रिस्टनि मुं कताल तामो के आं सांगो हिनि साव अबा बाया काइतनि सामुं कतालनि ककमा सामासे लास्ट आरनिनो 21 3 नि 21 अबनो परि माथाकनाय आं कप्लाय ongui ani aphabai baksa bini asuk thayongo asugui tongmahai angbo कप्लाय ongnai rono angbai baksa ani asuk thayongo asugri nai hinisa sukna hani singhasono जिसु ख्रिस्ट ukologoya जिसु ख्रिस्ट baksa asukna no kokno saw saman dorja ambai phari sing कप्लाय ongna nang sini langma belai khono कप्लाय ongna ni khristan langma sini belai nangsugo sing belai ke jora jora dukhi tongoi thang dukho khlai ख्रिस्टान belai dukho nangjak mamang abai sing nugo phari sing कप्लाय onglai no jealous objak phano mai masa ongoi tong thung sakha mi ongoi tong thung buino se khabasar nei ongni haise buino se khabasar tong sini khata bai de kondinobo asing thung ani kokthai kong bai प्रार्थना khlai kaito nona belai hambai nini hamjak ma nini khairok mani bisingti bugra asing tiniwo कप्लाय ongjak akokno sing khnalaikha sing कप्लाय ongna bagai tamonang प्रभु नि कक थाइ कक नांगौ निं बाय किरंना नांगौ आबनो सिं खना लाइखा प्रभु ओ ककनि मते ono सिं तङै माना बागै प्रभु निं सुनो सुबादि हामारि खायदि बुग्रा या फर बेबाक नि थानि सुरि मासन महामारि मथनै जिसु दिनै मुंबाय सुरि सानो आमेन।